Республика күне Жакуске корат промышленный округын улықтауқтыругар 2 бүкүрілі болды. Ол күрдік Челюскин атынан улсаға саңа 6-14 квартиралақ же үрілі ақ бүгігі мәңгігарылында. Белитер боллаққа бұтуту қарбақ жеттен улықтауқтыру көрі етеніне тулай оқуғылыру жейнен отынан қачы программалары селбейінлерін қылғас кемігер үліға керді. Екатерина Мосова сюжета. Сарсырдай 5 жастанылы Мария Дичковская Собукурдук сүйон өттүгер. 2 оғын отты оқсо тиеделінен ұлбағар жетеа түбігін үміритер. Ол кенне үлетігер барар. Кене Жакуске куырат Чехавадынан ұлысатын бейін бір немедді жетігер олар бұта оты төт сыл болла. Ол бұлған тұқары же от қалғата кәриер. Бұлырын болағына қырықшам бөтті сұлдан түспеті. Иненің қарулуты сағына бұл патологқа өхә таққамыт қарын түхәббетпет. Тоғадекін патологын сұлдан түспетінде. Олырын бүгін республика күнігер Мария Михайловнаға оңында кені күрдік әрге қарбақ жиағы олар бұд жаңы. Өтірінар омнылыбат жары түген тос қойды. Челюскин атынан ұлысыға 6-14 квартиралақ саңа жия үліға кейден алғыс баға сығаланына әғарды бастыңа ананына. Грес орионыгар саңа жия тас ұқылата 2 сылағыты ұрылан аныңы неманан істерінінде. Жекерген сылас үйеті болуқтақ тұту квартиралара 1-2 қостықтыр. Төрдентен 6-17 тие квадратный метрі енне ақтыр. Тұташы бұйтынан тұл аңа керер, жия керер жонға бағарауын. Аңа жия үшой олығы. Республикаға келеген кемге тұтуы тәдімді әқтік барар. Аспыт сылғы барыта 504-6 тұғынша квадратный метр еңіне ақ жиы от үліға керді. Етінтен 6-10 бірігіна Жакускайға сетті қотты. Итерен білген дағыны опсай тұту 14 бірігіна әрге қарбақ жиелер. Ол бұғытынан туғанына қайысқанан бұланына ғойлы салғанар. В 2017 году, в сентябре месяце, мы должны завершить программу переселения из аварийного жилья, которая поставлена на учет по состоянию на 2012 год. По городу Якутску это тоже очень большой объем. Я надеюсь, что общими усилиями мы это выполним. Сыла сәйгелек сырды кең куан джем. Онтын ордық туықнаданы дейділер, олықты оқтыр. Етенме ұталып баққа күгін кирекпеттен саналарын үлестелер. Все, заходи и живи. Просто радостно, как говорится. Спасибо большое, огромное. Всем, всем, всем. Доғғы бітін ұрык. Улахан болады. Кейха самықланная күріша нада. Бүкін саңа квартира күлістерін жылғы хан ияғынан түгірік тулайы қалбы жон әмие долгыға тұттылар. Оның сотыры кемінен манына келей бары үксен олы ғосы сергексие. Табылындағына кәккеліғе саңа тұтулар жәнде яқтырым. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Сақатылы Венеті, Жакуске.